Kwrak salno filjini chido phiyokjak mani salte ha kotor gonangoi no samwng bwtang yago nahar jakha. Phiyokjak mani salno rwgui jotoni slai kotor panda songsa o Delhi ni red photo. Gudugma salni kahai taklai bisio bo phiyokjak mani salno rwgui hayungni banati sanai mantri bokrok Narendra Modi. Ha kotoni joto tongko songrok ni phaising nahare kok naraknai bo pandawo nogorai rok phaiui manjak phaina bagwi romi selfie batalaimung kwbangma panda bai baksa khe a pandana naithothok khlainai taklai bisini phiyokjak mani salo jotoni slai naikol mung tongnai selfie batalaimung Modi hapani kwbangma samwng bwtang no rwgui Delhi ni kaisi ni thaio selfie point swnamjakha kendriya hapangni bwkaktwi a selfie point rogo tongkosong lukurok selfie tisabui phiyokjak mani salni pandawo phai manjak phai mano hapangni my.gov portalo प्रतिरक्षा मन्त्रकनि बखाक्तै काisa अनलाइन सेल्फी बातलाइमung सङ्साइ रेखा फाइतांनाय 15 आगस्ट नि सिमी 20 आगस्ट जरा आ portalo selfie point rogo mangfli post khlai manai joto selfie point no tisa jagnai kaisa selfie kaham naiui khorok chini no winner hwnui announce khlainai winner rok joto no 10,000 rang khlai manai phiyokjak mani salno rwgui hapangni bwkhaktwi hargar tiranga ni pilai mungbo chengui reka hapangni bwkhaktwi phaitangnai 13 august salmari ni simi 15 august salmari jora pilai mungo phaiui manjak phaina bagui hakotoni joto lukurok no kobomung yafarka mantri bokrok a pilai mungo tabuk mantri bokrok Modi bini social media handle khlainai profile mangfli slai Bharat hakotoni hayungni bana rekha mangflibo hakotoni joto tongkosong lukurok no borokni social media account display picture slai hayungni bana mangfliwo thepana bagui koimung khlaikya bo Bureau report Kwrak